Ndabahaye amahoro mwese mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenye mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ikiganiro c'uno munsi turaba iki? Ikiganiro c'uno munsi turaba isano riri hagati y'uburimyi no guterekera. Tworaba ati mbe none kurima no guterekera vyari bifitaniye isano, mbe Abarundi babikora gute? Nuko rero kugira ngo turonke izo nyishu zose, nuko twegereye abakurambere baratubwira guterekera no kurima ingene vyakorwa. Twarashikiriye abakurambere ba hariya i Nkoma, harimwo Kafara, muramumenyereye mu biganiro vyo kuri Nyibutsa Akaranga TV, twaragiye turaganira. Ego, hari n'abandi bakurambere bari kumwe. Ikiganiro twagiriraniye, ndabahaye ikaze, mubanze mucumvirize neza. Duhejeje rero kuganira, kwumviriza ico kiganiro, ndaheza ngaruke tuganire. Muraza kumva yuko guterekera, Abarundi barafise ubuhinga bwo guterekera isato. Ni inzoka nini cane, hakabamwo n'incira. Incira nayo kandi ni inzoka nini, naho itangana n'isato. Izo rero baraziterekera, hanyuma mu gihe hageze kubiba, imbere yuko baza gusohora imbuto ngo baje gutera, harabanza kuba umugirwa wo guterekera, bakabanza bagashikanira za sato na za ncira, bakaziha umutsima, bakaziha n'inzoga. Ntabanje rero kubatevya, reka mbanze ndeke kubatindira, muvyiyumviririze mu nkuru nyamukuru twayaze n'abo bakurambere. Hanyuma rero muhejeje kumva ico kiganiro, ndaheza mpeze nze tuganire, dusobanure bikuru bikuru mu vyo twumvise muri ico kiganiro. Ikaze ni rwanyu, mugire amahoro. Bagaheza bimwe nyene twavuga nk'abafise ibicira n'ibisato, bagaheza rero vyaraye binyoyeko, bagaca rero bagira rero basohora imbuto bakabona gutera. Aho bijanye n'ivyo kwa Mwambutsi bwa Numva tubifate ko baca babanza guterekera. Okay. Numva baca babanza kugira umugirwa wo guterekera, nuko batera. Kuvuga ngo bafata inzoga n'ubugari bakabiraza muri ya ndaro, kugira inciritse iryo canke iyo sato, amare bukeye bagaca batera. Okay. Byari ibintu byo kugira ngo banize imbuto by'ibibibiro, kugira ngo imbuto zabo aho zizogwa zitere ziduga. Ivyo n'ubu hariho ababifise. Na n'ubu. N'ubu hariho ababifise, si benshi mugabo iga Bobo barashobora kuvyerekana. Nta n'umwe ashobora kuvyerekana, ninde yobishoboye? Avyerekana ibibazo. Iryo n'ibanga ry'iwawe, n'ibanga ry'iwawe, iryo n'ibanga ry'iwawe. Murakoze cane. Ikiganiro twagiraniye n'abakurambere murahejeje kucumviriza. Nuko rero ivyo twashoboye kumva muri ico kiganiro, nuko imbere yuko basohora imbuto ngo baje gutera, haraba guterekera. Abo rero baba basanzwe bafise amasato, bakagira incira. Mwumvise amajambo yabivuzemwo Kafara, ngo nk'abari basanzwe bafise amasato ngo bakagira ngo nivyo bicira, baraheza rero bakagira umugirwa wo guterekera. Uko tuvyumva rero nuko utoshobora gusa gutunga isato canke incira udasanzwe uziterekera. Haba hariho ubuhinga bwo kugira ngo uzitunge, waraziterekerera. Ariko hageze kuja gutera imbuto, waraziha ivyo waziteguriye, kwaba guterekera kandi wongera guterekera. Uca wumva rero ingene vyari bimeze, isato, incira kugira uzitunge, haba hariho ubuhinga bwo kuziterekerera zozo. Hakagera igihe rero co kuja gutera imbuto, waca ugenda ugaterekera mu ndaro y'abakuru kugira ngo za sato nazo zize zinywe canke zirye. Washirayo umutsima, ugaca ushirayo n'inzoga. Mbega uwo mutsima wari uw'iki? Iyo nzoga yari inzoga y'iki? Nivyo twagiye turabashikiriza mu biganiro vyarenganye, ariko ntikibuza yuko n'ubundi ushobora kubigarukako. Utumvirije ivyo biganiro, urashobora gukubita kuri urubuga rwa Nyabusakaranga TV ukabikurikirana neza, kuko tuzoza turabigarukako no mu biganiro vyo hanyuma, kuko tuvuze Nyibutsakaranga n'ukwibutsa, twibutsa ibijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi, ni ukuguma tugume tuza turavyibutsa, twumvirize ubuhinga bw'Abarundi b'aho hambere ivyari bibatunze, hanyuma dusobanuremwo vyiza dushobora kugenderako n'ubu, kuko turumva ko arivyo vyari vyubatse ubuzima bwabo ico gihe. Ico gihe niko bari babayeho, tukaraba natwe uko twari tubayeho. Nuko rero tubandanije ku kiganiro cacu, nuko izo sato nazo bagaruka bakaziterekera hageze kuja gusohora imbuto ngo batere. Bamaze rero kuziha, jeho nokuva yuko kwari nko kuzishimisha, hanyuma bukeye zimaze kunywa niho baheza bagasohora imbuto bakaja gutera. Aho rero baba bizigiye umwimbu mwinshi. Nuko rero mwebwe mukunda imico n'akaranga vy'Uburundi, reka ndabasezere, kuko murumva yuko ibiganiro bijanye n'imico n'akaranga vy'Uburundi ari vyinshi cane. Imico n'akaranga vy'Uburundi ni igisata cagutse, tuzobandanya tuyaga ibitari bike. Mwese rero ndabasezeye, mugire amahoro. Murumvise isano riri hagati yo guterekera n'uburimyi. Baraterekera mu gihe hageze gusoroma, hageze kubiba, hageze gusohora imbuto ngo baje gutera kugira ngo bazoronke umwimbu mwinshi. Baraterekera. Wumva rero mu vyatuma Abarundi baterekera, urumva mu vyo wari umaze kumva hari ico woshiramo kijanye n'uburimyi, kugira ngo bazokwimbure, bazoronke umwimbu mwinshi, barabanza guterekera mu ndaro ya Rugabo. Ntibasohora imbuto badaterekereye. Ivyo nivyo wogumya. Nuko rero mwese aho muri mu Burundi canke mu makungu, mugire aho muba mwubahwe. Murakoze cane. Ibiganiro mubitumirire abandi bataravyumva ariko bifuza kumenya imico n'akaranga vy'Uburundi, nabo bavyumve, bamenye icaranze Uburundi. Murakoze.